Ngunyan pong aldaw nin Lunes, Hunyo 30. Sa dyan pong 12 noon, mga tugang bago na puan sa tuyang mga opisyales sa halos gabos na mga munisipyo, probinsya, syudad sa buong Pilipinas. Kasarabay po na maasumer ang dosing bagong senador. Mga tugang sa tuya tabing nasyon. Kaya de ko aram kung masarabay na sinda mga tugang sa flag raising ceremonies ngunyan tabing aldaw gigibuhon po dyan mga tugang sa mga syudad, kapitolyo, buda, mga munisipyo taso mga maturukaw ngunyan mga tugang effective June 30 pa. Araman tang mga sitwasyon, ilingon tatabi dyan sa mga flag raising ceremonies nagigibuhon ngunyan. Asin po iba pa na mga aktibidad ngunyan pong Lunes. Kunyaraon pasinda dyan. Sailing kunyaraon yan. Siyempre mapaaram. Mapaaram mga tugang sa satuya tabi na mga local official, sa saindang mga empleyado. Lalo na po sa syudad, dyan po sa mga munisipyo asin provincial government. Mapaararam yan kung sa indatabi na last term mga tugang yan o kung bako sinda po mabaduman sa ibanindang trabaho mga tugang sa satuya tabi na mga lokal na gobyerno. Okay? O sige. For interview ko ngunyan si Mayor and incoming Congressman Alfredo Garbin Jr. Daya lang gari kung pa. Baka dahil pa tabi nagsimbag Jasmine ano. Baka taod-taod mga tugang makaoron tagirara. Imaapod ito mga tugang kun ano man tabi ta ano yan mahaputa kung mga significanting nagibo niya ta sindabaga sa indabaga na naging ano yan slogan iyo ang bagong Legazpi sa laog nin anom na bulan more or less po kung mas o menos anom na bulan ano po ang nagibo niyan na mga pagbabago digdi po sa siyudad de Legazpi. Asin ano man ang sendang priority na legislative measures oras na mag-asumir sinda bilang congressman mga tugang Kanako Bicol dumantabi sa House of Representatives no kan Pilipinas. Diyan po kita maikot taon-taon lang. Mga tugang kung makaoron ta mga tugang an outgoing mayor kan Legazpi. And of course sa agaman makikipag-coordinate kita mga tugang first day of office makaoron taman live digdi po sa DCGB si Governor Noel Rosal. Harap po tunta sila kung ano po ang mga sendang magiging prioridad asin may mga kada alkalde kaya kada gobernador o ano sistema na local chief executive may mga pet projects yan yung mga priority na gustong gibuhon susog sa endang plano. Siguro man sa Miyerkules tauronon ta mga tugang si Mayor Isham Ismail, di ba? No yan si Manang ini mga Huwebes gayod kauronon taman si Mayor Perete. And baka Friday kauronon ta si Mayor Bandacan Santo Domingo. Mga for appointments yan makikipag-ugnayan tayo mga pagiriba, mga kababayan para sinda makauron niya to digdi and siguro mas marain kahit kamong mga residentes kan mga lugar na iyan kamo po mas may kuwang kamo may sabi nga ni may karapatan na maaraman binuto manindo o dai mga tugang ang nakapwesto mas maray na maaraman ta ang sitwasyon kan sa indang gigibo. Okay? Pigahanap ko lang ang detalye ka ini. Imagine may sarong 81 anyos mga tugang na pinagsasahuta na miyembro kan New People's Army, buda consultant daw kang National Democratic Front, pinaluwas kang Court of Appeal sa korte ta. Bako man yan sa pigahanap na tao kan mga otoridad? Bako man na sunadakop ito na tao kang pulis, kundi mga tugang sarong construction worker sunadakop ninda na may kaparihong pangaran. Duman sa pigahanap nindang suspitsad, duman sa pigahanap ninda na miyembro kang New People's Army, budak consultant kang National Democratic Front. No? De kaya kidetalye, kulang kidetalye kung na pirang ang gusto kong maraman, pirang taon siyang nakulong.
pirang taon tabi siya mga tugang na nakulong. Pirang taon siyang nakulong, sa pagkakulong niya nang, kumusta ka na mga tugang ang mamamatian mo ka na problema? I mean, ang concern, problema mo dyan sa kulungan, nasa katapos-tapusi palan, ikatabi, wrongly accused. Kan sa tuya na mga otoridad. Ano ba yan? Dahil di ko sabihon, may problema mga tugang sa intelligence network Buddha operation. Babalikan ta po yan, taon-taon lang. Report muna tayo, hali dyan sa luwas, kasabay si Al Armario. Good morning, paring Al. Morning, pare. Situation na rin sa City Hall ngunyan. Grabe ang preparasyon Ayun. para sa gigibohon na turnover ceremony. Kan bagong alkalde, Ayun. Mayor Isiam Ismael and outgoing Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. Sa ngunyan na gigibohon na flag ceremony, ayaw na ang ibang mga empleyado. Igalat na lang ang bagabot siyempre kan alkalde and incoming and outgoing para sa nasambit na seremonya. Tama ka, yun ni ang highlights ko niyan sa iba-ibang mga LGU. Yes. Lalo digdi sa Legazpi City, kaya bigabangan taan mga development digdi sa City Hall. Sabi ni Tin, ang official MC digdi sa City Hall, turnover daw ang magiging highlights ko niya na pagkaaga. Kaya bigabangan tatabi pa din. Ayun. Magiging sitwasyon niya yaw na ang ibang mga empleyado. Ready na sila. Any moment, 15 minutes pa man bago mag alas 8. Kaya siguro busy-busy naman si Mayor Garbin Patirindigdi and si incoming Mayor Isiam Ismael. Abangan taan mga mensahe na yan. So, para meron sabi pa din yan Al, ang situation na digdi sa City Hall. Thank you. So obviously, sabi mo nga ni, madyan ang duwa, di ba? Madyan ang duwa, matinder kan flag raising ceremony, pag-attender niya, turn over kay Mayor Isiam Ismail. Tama? Yan. Yan, tabi ang nangyayari niya na pagkaaga. Abangan tatabi. Yan, okay. Diyan, diyan na. Tama-tama unin na si Kwan. Tamang-tama. Magkakaigwa pala ngo niyang magtutuparan ang duwa. Si Mayor Isiam and then si outgoing Mayor Garbin dyan sa Sitol. Pero utangon na to kay Mayor Garbin ang 15 minutes niya bago magpo ng programa sa City Hall. Mayor, Congressman, maray na agad tabi. Good morning, Henry, and Mayor for the next 4 hours. Yun na nga ni Ana. I-compute ko, gari mga 4 hours ka na sa ng Mayor and after that, pag 12 uwan, Congressman ka na tabi, Mayor. Well, tama ka po. Noon of today, we will be assuming Apo. para magbalik kita duman sa Kongreso bilang representante po kang ako Bicol Party List. Apo. Yun, ano po ang mangyayari ngunyan ta base duman sa report na nako ami, magtutuparan ka mo ni Mayor Isiam tabi sa during the flag raising ceremony? Well, tama po yan. Pinagkayat niya man, pati sumembros kang konseho, kang 17 Sangguniang Panlonsod to attend the flag raising ceremony. It's a formal turnover. Apo. And para man mamidbitan naman ka mga empleyado. Although bitbit naman alaga siyempre. Para masanay naman sila kasi baka sa otro Lunes ako pa na po. Iyon man ang ganda. Alright. Nasundan tabi Mayor kan mga parantabay ta so sa imong ginibong ulat sa bayan and then so sa endong turnover man ni Mayor Isiam sa Legazpi Convention Center kanang minaging Biyernes. Pero pag mo na aga, gusto ko tabing maaraman gira. I mean, gusto kong i-reiterate sa mga nagdadangog. Taka mo baga po, lalo na ika, ang sa imo tabing naging slogan is Bagong Legazpi since kanika po nag-assumer sa pwesto. I mean, magpun pa ka ito, yun na talagang sa imong pangaturugan para sa Bagong Legazpi. Then, ngunyan, more or less, mga 6 months ka pong naging mayor. Ano pa ang mga significanting accomplishments po na nagibunindo na pilitang sabi ho na party po yan kan pagbabago kang Legazpi tabi, Mayor Garbin? Well, Henry, ang sa tuyang focus when we assume office for almost more than 7 months man tabi, Henry. Yeah, okay. Is to look for solutions duman sa mga kinakahampang tang problema dito sa syudad na haloy ng panahon na di na solusyonan. Opo. Siyempre,
yaon so prioridad ta sa edukasyon, sa kalusugan, asin sa oportunidad, lalong-lalo naman sa duwang public utilities. Yeah. Hindi sa satuyang syudad. I'm talking about the supply of electricity and water. First, sa salud, sa kalusugan, Apo. I could say that I was able to kan sa tuyang Legazpi City Hospital and City Health sa pag-supply kay sufficienteng bulong, as in sa pagtama, sa pagtrato sa tuyang mga pasyente. Sabi ko sa inda, we take care of their needs. Sinda naghehelang, nagtitirios. The least that we can do is siguro itong tawantasin taki kagaanan sa inyong buhay. And nagpapasalamat din sa national government during our stint within a period of 2 weeks. Nakakalap kita kipondong 100 million pesos to improve the services of the Legazpi City Hospital. And sa ngunyan, bako sa natabi inpatient ang no balance billing tabi, Henry. Pati na sa mga outpatient no balance billing. First time nangyari dito sa syudad kan Legazpi. And kakabukas lang ang Super Health Center sa Humapon. Soon, the Rural Health Center dyan sa Rawis will be opened. The purpose is to iranita ang serbisyo medikal sa satuyang mga konstituentes. Tanganing sa mga kararayong barangay, dahil kay puhan magpasiring sa satuyang City Health or Legazpi City Hospital para lang magpa-check up. In that way, it will also solve their financial concern dahil sa pamasahe sa nangani sila. Lalong-lalo na sa iba pang pangangaipo. Sa sektor pang edukasyon, Henry, 2024 when we assume office until 2025 this year, sarabay-sabay nag-construir halos maabot sa 140 classrooms. And this is unprecedented dahil sa linap na kulangan sa classrooms. In fact, some of our students from Albay District nagpapasiling sa Daraga para mag-eskwela ngunyan. Nagbabaralik na sinda. And the opening of schools, that's the biggest number in the Legazpi City Division Office. Puro Rawis, Stanza, Bagakay, ano man yan tabi, Henry. We were able to decongest sa ibang campuses. And ngunyan, dakulang kumbaga katipidan sa mga magurang dahil hindi na mamasahe sa indang mga aki as ngunyan nag-eskwela na duman sa indang barangay mismo. So, pagbalik ka sa Kongreso, Henry, bako lang asikasunta sa kakulangan sa classroom, pati naman sa pangangaipo ng mga para-eskwela, mga para-tukto, Henry. For the first time also, Henry, sa Legazpi, from grade 1 to grade 6, makaparesibisin da ki school supplies. Bako piniarog, Henry, kang Makati or Taguig, mayayaman itong lugar na ito, alagad, at least, maski puro pa, bawasan na ini sa gastuson, 25,000 na elementary students hindi sa satuyang syudad. First opportunity, we continue to pursue opening another area of growth. Kay po ang dakul na oportunidad para sa satuyang mga kababayan Legazpeño sa paagi kitrabaho as in pagninegosyo. And dakulaan sa tuyang plano dyan. Kasabay ang turismo na one of the engine of growth man, tabi, Henry. And iyan sa tuyang pupursigi, Henry. Tanganan niya na old airport, 40-hectare property. Will be converted into another business district na madara kitakul na oportunidad sa tuyang mga kababayan Bicolano, Tabi, Henry. So, kulon pa kong i-history sa iyo, Henry, alagad baka di makauso sa laog kikit si Minot. Iyo nga ni, Yor, isingit ko na lang po inata, kuwan ka na lang po kung medyo mababa ka na, kumaplag ceremony ka na. May naling ako tabing bareta na sinabi mo na ongoing ngunyan ang installation kan mga street lights sa Puro, Taysan, Maria Wamayon, Stanza, Tula-Tula, Bugtong Pawa, San Joaquin, San Roque, Bunot, Tagas area. Ano pang development kaya ni Mayor ngunyan? Well, sa iba po, Tabi, Henry, na-install na. Sa iba, ongoing ang installation. One way of keeping our community lighted. And in that way, Henry, nagkakaigwa ki
feel of Mhm. kumbaga, seguridad sa Yeah. tuyang mga kabarangay dahil maliwanag sa Mhm. silang barangay. Mhm. And at the same time, iniman na nakakapag-avoid kano man na insidente. Opo. So, simpleng programa alagad na kulang impact sa Yeah. tuyang komunidad. Opo. And just to mention that we kumbaga source out the funds sa Mm. national government, they Mm. gastos dyan tabi ang city government. Opo. Sa kuryente tabi, Mayor, naibisan ang brownout sa Legazpi ki halawig, ano, na binaday ta aram na itong nag-fluctuate masyado. Ano po sa mga signifikanting nagibo tabi nindo katubang anak ko Bicol? Para mo katabang ta dyan ang Ako Bicol Party List. Mm. Bako man ini lingid sa Karaman. Since last year, nagpuon ang rehabilitation kang Aleco to Opo. substation. Mhm. Ang pinagtutugtog sa Kulyat Daraga Mhm. and Ligao. And after which, so 2025 rehabilitation fund, Opo. iyan ida-download gararay. Kasi yan ang kumbaga kondisyon kang NEA na Mhm. pagkatapos ng Aleco, duman sa inot na rehab fund, Yeah. saka na ida-download so another rehab fund. And Mhm. masunod na dyan tabi ang mga line enhancement Mhm. isa sa tuyang syudad. Pinagmaniugot na talaga Opo. na maprioridad ang sa tuyang syudad kan Legazpi Mhm. sa mga masunod na rehab Mhm. dahil we are the center of commerce, we are the center or the seat of government. Mm. All the regional offices are situated here in our city. So Opo. hindi nagninegosyo, yaon ang pagtatrabaho. Pati na mga universities and Mhm. colleges na manig sa tuya, Sindarakulang Hospital. Opo. So, Henry, 9 out of 11 line enhancement will happen here in Legazpi. Mhm. And saro, sa signifikante dyan itong pagkaagang Bangkerohan, 10 MBA substation na duman sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Aha. Kung grabe na ang fluctuation na sinababaw na ang pultahe. Mhm. Siguro sa mga masunod na aldaw, mga ka-experience sa sinda. Pag ini na-implementar na, Henry, Opo. na tultul na ang pagsiservisyo. But it will take time. Mhm. Another 8 to 10 months or even 1 year. Just give it time. Ang importante ako ng topic ang solusyon pinag-i-implementar na. Opo. Mayor, may dapat pa pong tapuson o ayuson ang tubig ta sa Legazpi City sa pagi kang LCWD? Ako, Henry, ang LUA, napensintin lang ini sa laog kianog na bulan, nalagad ang LUA, will now implement the Mhm. improvement and expansion of the Legazpi City Water District. Opo. Henry. I see. Okay. And initabi for bidding na, Mhm. subject for procurement process na tabi ini Mhm. sa mga masunod na aldaw. And I hope that this will bring about the needed change and hopefully Mhm. Legazpi will experience the supply of clean and potable water, including duman sa underserved areas, Opo. lalo na sa sur na parte kang sa tuyang syudad, duman Mhm. sa Taisan, na ang pinakadakulang barangay, most populated, Mhm. sana masuplayan naman tabi ni Henry. Opo. So Okay. these are the we were able to establish, Mhm. and although they patapos ang trabaho, Henry, Opo. kasi sa pagbaliko sa Kongreso, Mhm. this is not goodbye but just the start of a more progressive Mhm. Legazpenyo, and that will be handled by our new mayor, Opo. Mayor Hisham Ismail. Opo. Salamat, Mayor. Henry. Yeah, Yaw, alas 8 na. ako Oho. nakapag nasa bandera. Okay, salamat. Alright, mga tugang, yaon na kaya duman sa flag raising ceremony sa ano yan, as mandated by the Civil Service Commission, kaya po na mag-flag ceremony po ngunyan na aldaw. Kaya iyan, so nagkapera niya itong kahaputan. Ano. Sa mas maray na kitang mga Legazpenyo, kamong nag-antabay ngunyan, nasasabutan kung ano ang mga signifikanting nagibo and kamutabi ano man ang sa indong reaksyon oras na madanggong ito ang siring na bagay. And sa mga maabot na daw, mga tugang, makipag-ugnayan man kita kung anong sa iyang plano bilang congressman kan Ako Bicol. And sa aga man, makikipag-ugnayan man kita kay Governor Noel Rosan. Ha? First day of office, ano man ang sa iyang plano? As in, iba pang mga gigiribuhon niya, mga tugang sa probinsya Kanalbay. Ha? Katawan niya to ang kihalawig na oras para po sa kaaraman niya tong mga albayanos. Alarmario, mga tugang nasa linya. Nasa City Hall si Paring Al. Kamin, Paring Al, good morning.
So, sakto, sabi pare, kan pagputol ka na interview ninyo ni Mayor, Aha. nagpo naman ang ceremony, prayer muna, and then ngunyan national anthem na. Ayaw na si Mayor Hisham Ismail and ibang mga opisyalis sa Legazpi City na hiling ko sa likod na parte. Nasa inutan si Mayor Hisham and si City Council of San Imperial, Buban, na hiling ko, GPD, Inapal, Alan Ranyola. Yun lang natatanaw ko din sa location ko natin pa din. Nagpupo naman yan ang pag-ceremony. So, Si Vice Mayor Nancy Gutierrez. Dahil ko pa na hiling tabi si taon-taon tabi pa din. And then moment baka may mga update pa din. So maraming trust yun mo na tabi na showing at pag-ceremony. Alam Mario, thank you. Thank you, Padingal, sa report. Tadi po dyan sa lawas. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay. Kepan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load as in proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa rupong antioxidant na nakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kayo ni, pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Epektibo man yan sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wara. Mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para tayong tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal sa mga butika, mga tugang nationwide. Dili po sa Legazpi, magapot ka mo dyan sa mga saradit o mga darakula ng mga drugstore, diga po dyan ki Liver Aid, ha? Para po, maski din problemang atay, ang satuyang katuy, ha? Ang satuya tabing liver, pwede po na mag-inom kaya na Liver Aid Silimarin Capsule, ha? Para po sa, vitamin, ha? Kan sa tuya tabi pampakusog, pampabaskog, mga tugang kan sa tuya tabing atay o liver. Magbabalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. Sabay muna. Sa mga ripo ay nabalik si Padingal. Tapos na? Okay na yan? Tapos na? Lipas lang kayo. Kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 mo naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka pleman? Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex 40 syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex 40 capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong makuha, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong makuha. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, madali lang. At, oras natin, alas 8. Kumusta kaya ang flag raising ceremony yan sa Kapitolyo? Alas 8 na baga? Kumusta kaya ang kwan? Dapat palang, pinadamang ko naman si Angel eh. Kaya makaskas ang dalagang tao. Yan na palang si Karen. Tabi, ramonta daw ang flag raising ceremony. Kasi po yaon dyan sa Kapitolyo, nag-attend ba si Gubrosal o yaon si outgoing Governor Glenda Bongao? Hello, Karen, anong sitwasyon? Yes, good morning, VP Henry. Tama ka dyan. Live man kita ngunyan sa oras na iniligid sa flag raising kang Kapitolyo Provincial. Kung sa'yo na presente digdi sa ultimong pagkakataon si outgoing Governor Glenda Bongao, kay ba si Vice Governor Ray Bragais, asin si Provincial Administrator Dr. Cedric Daep. Dahil taman VP Henry nanutaran digdi si incoming Governor Noel Lasal, asin iyo man sa nainian mga darakulang official katundig sa flag raising ngunyan. Warang mga board members, halagat kay pamandigdi ang mga department heads asin mga empleyado kan kada departamento kan Kapitolyo para sa saindang Monday flag raising ceremony. Sa ngunyan sabi VP Henry, tapos na lupang inirang sa pagkantakang high drive pagkisangit, sa ngunyan na nagpapayag na lang kansay ang insay pamamaharang si Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, asin masunod na digdi si Governor Glenda Bongao. Taod-taod, mabalik kita, baad lamang maagad ng sanin oras si Governor Bongao kung ano ang sayang insay, lalo na't ngunyan, maalin siya pag-gusto. Yan Yeah. mga depende, mabalik kita, Taran Ala, Distributor. Salamat, Karen, sa report. Balunta daw na apudan lagod mo niya na anga si Governor Rosal. Baka lamang makauron ta, balunta daw na apudan mo niyan. Tatabing, ayon, busy o garing ang line.
kan gobernador. Sabi mo nga sa aga. Sabi mo nga sa aga. Bago ngayon. Busy line no garing. Alang, sabi mo kaya nga sa ay onin na. Yakal ko na tayaon si Governor Rosal. Governor, maray na katabi. Henry, good morning. Good morning, Gob. Onder katabi sa tuyang programa. Kumusta ka po? Okay lang. Primero sa Gabos, congratulations. The best, Henry Maceda. Salamat tabi. Pag-national ka na ngunyan, Manoy. Salamat po, Gob. The first ba, Henry, Yeah, first. na national award in as a Bicolano? Yeah, opo. Tapos, Kaduroy, yeah, Kaduroy. opo. Tapos, Bihira man natatawan ka na oportunidad. iyo baga. Kaya, dako lang orgulyo tabi, Henry. Opo. Ako lang ta ikataga mga amigo mi, pero bilang Albayanos, Opo. Bicolanos siyempre. Yeah. Congratulations. Mm. Keep up the good work. Yeah, medyo budak kung kita first kita na taga-probinsya na broadcaster tabi. Karak lang kaya nga taga Manila eh. Always sa first ka. Oo. Perming kaya baga number 1 tabi, Gob. Ayun nga eh. Numero 1. Diretso ng hambog ano. Okay. Radyo dilata pa. Okay. Salamat tabi, Gob. Ano pa yun sa data binigda taga mo niya na aga. Pero Ayun tabi. sa aga baga po ma-assume ka na ano. Diyan auto, diyan na 12 noon. Ano to tabi? Yeah, diyan na 12 noon ika na po ang gobernador kang probinsya Kanalbay. Ano po ang first calendar of business na tabi, Gob Noel? Yes, primero, Henry, salamat kiraray sa mahal na Diyos, as in siyempre sa mga Albayanos, sa mga leaders ta, siguro dahil man kataliklikon dahil sa inda. Now, today, as embodied in the law, all official Apa. shall assume, no? Apa. 12 noon. Nguyan, siyempre, nguyan aldaw, mapirma kita kay mga directive na para sundan primero na sa mga internal rules Apa. o internal memo na gigibuunta sa mga empleyado. Saro na dyan, Henry, siyempre sa mga naka-detained, they have to go back first sa indang original item of departments. Iyan. No? Oo. So mga i-appoint ang mga co-terminus Opo. para makapaksyon, makatabang sa kuya. Okay. Then, kung may oras pa kita, Apa. may mga kakaulayan ako ng mga importante na mga department like mga hospitals. Araw kang sinabi ko Apa. para mapadali ta ang pag-responde o kaya pag-solusyon kan mga issues and concern. Apa. Yung masanahin Yeah. mo na for Apa. today. Gob, sisipon magiging provincial administrator mo tabi? Sa unyan, inappoint ta, considering na si BM Rolly, Oo. dahil naman nagdalagan, i-considerar ko gabos ang expertise niya. Ayun. Okay. Maski bagatugang pwede yan. Yeah, correct. Kasi Co-terminus man eh. trust and confidence siya, okay. Mhm. So, ang experience niya, aram niya na ang mga ins and out kang probinsya. So, makatabang na maray sa kuya, lalo na kung may mga pigigibok sa luwas. Eh, mapapakaray, mababantayan ka ang probinsya. Ayan. Opo. Gob, sinabi mo duman sa speech mo tabi kan Sabado, nakalive ito di sa mabud social media ta na saro sa concern mo tabi ining tungkol sa PhilHealth na makataonin libre na bulong sa mga sa probinsya, lalo na po sa mga nagtitios. Ano pang konsepto tabi kay ni Governor? Actually, Henry, I put emphasis on this. Kasi sa during the campaign, Opo. mas gani prior to the campaign, yung major issue sa Albay. Makasupog, Henry, dahil takula naman bagang income ta. Opo. More than 3 billion. Kinauli ko sa PhilHealth Vice President and his people about the performance of Albay. Diyan kita mapuon, Henry. Yeah, yeah. Diba? Yapa. Sabi niya, Kob, hindi imposible. Kung talagang papakarayon, ang katuyang mga opisyal o kasatuyang mga empleyado, naka-assign digdi, number 1, Henry, natatadakulaon ng diferensya. Opo. Sabi niya, ang PhilHealth is paying about 270 million per year. Dahil pakasabay yan sa budget kang probinsya. Opo. Dahil pakasabay sumaip. Dahil ka nakataong libreng bulong.
aram ang pinaka-prueba, Henry. Bagsak kita naman sa no balance billing. Ayun. Napasupog. Oho. Nalatabagsak, sabi niya. Kasi, ang mga pasyente at mga indadya, nagabarakal kibulong. Yeah, correct. Diba? Para yung kita sa performance ng Sorsogon. Pagabot sa e-consulta. Opo. Ang Sorsogon naga-subsin na ki 174. Kita pirasan na 56. Yeah. Para yung maray. Meaning, kampiro ng ko ni na Universal Healthcare kang 2022, Henry. Nagkapasalamat kita sa mga taga-PHO. O sa probinsya, pinatagos nila. Oho. Agad, dahil man, kumbaga, dahil man pig-maximize. Suportahin ka, dahol kita makatabang. Like, for example, sa pag-bill, Apa. iabot kay 6 Dias. Ala, we gano. Hindi man sinasabi ni PhilHealth 15 Dias. Nata, Opo. para mas dakol ang sa tuya na matabangan, ginaray. Nahali kita. I see. So, initabi na sa tuyang healthcare, ini muna. Sabi ko nga ni, ano do ko ang bulong ta, i-package sana. Yeah. Ang mga ang ilang may hypertension, naka-plastic na. O yan, para sa imo. 10 days. Itatao na gabos, ano? Oo. Para mo sa Manila, nahiling ko ini. Ang package, good for 3 days. Yeah, oo. Para rin mabantayan ta. Ang duwa pa dyan, Henry, Opo. kung nagdadawag ang mga ibatang empleyado, dahil nagkasundo, dahil coordination na proper coordination, ang hospital sa ang GSO. Ang rason ka mga doktor, so pigay agad din ang bulong, bako man ang pigabakal. Ayun. Oo. Pero hindi kong tapayan, Henry. Opo. Kasi Oo. nag-akusaran sinda. Pero papakarin tayo. Opo. Talagang iriwa. Iya, opo. So, Gob, tama pang pakadangog ko, ining mga common tao, mga kababayan ta, magkakaigwa ki PhilHealth benefits hanggang sa maging libre po sa indang bulong under your administration? Actually, Henry, libre talaga. Opo. Under the Universal Healthcare. Yeah. Ang intelligence, libre. Yeah. Kaya nga ni Piapod pa, no balance billing. Pag sinabi mong libre, hindi man pwedeng facilities lang. Opo. Kaya puwan pati ang bulong. Kaya nga ni, yaw na kita dyan sa punto, Yeah. reimburse. Yeah, okay. Para sa Okay. gastos o pig-invest kang albay or any local government, ma-reimburse na para mabakal naman kay Oo. pasyente. I see. Opo. Gob, paano po ma-improve tayo ng serbisyo kan mga government hospitals sa tabi like nga Siga, Josepina Belmonte Duran and other hospitals po na sa ilaram kang provincial government? Actually, bako sa na facilities ang kulang ta. Opo. Mabagot ang confidence kan mga nagasurvey. Ini ang perennial na problema. Kaya, kada ko nakatukaw bagang 2022, Opo. tigtaasan ko sa sweldo ninda. Ngayon, ilingon tagararay, Henry, tabako sa na dapat one side yan. Yeah. Ilingon taman ang kamuktakan ninda. Ayun. But anyway, Yeah. ako ngayon, Henry, ang mission tango niyan, mapadalagan ta na yung JBDAP. Yeah, correct. Makasupog na hindi. Kaso, kung baga dyan, Gob, billion ng utang. so building baga dyan, day pa man, nakalo ng building, pero day pa man operational tabi, so GBDAP, Albay Provincial. Dahil pa lamang, Henry. Dahil pa lamang. Meaning, nahulong pa kay mga, ito ang mga pagal na sa permit, so ilaw, dahil pa ganing ilaw. Opo. Dahil kaya supplyan kang aleko, kaya magibugit ang pagi. Pero I assure the public, Henry, Opo. igibuong ko ang gabos sa mapadalagan tanguyan this year. Ayun. Oo. Only before November. Opo. Gob, operational na po sa CT scan mo sa Siga Memorial Hospital na bilis ito mo kang ino. Kasi ngunyan, mainugurita ngunyan. Oho. Talagang nagka-problema sa ginibong kwarto na naman, Henry. Walang kung nangyari. Napa, Pero no? may pabong. Hindi, kaya maduman ako sa Siga. Opo. Ako na oras ako dyan na hapon. Yeah. Tingin ko. Yeah, opo. Ito baga, Henry, dakulang tabang ito. 32 slides to. Yes. Meaning, ang cancer, pwede nang ma-detect duman. Oo. Move forward ka. 32 Mm-hmm. slides yun eh. Kung may pakarikutan ninda ka ito ini, dakulang tabang ini. Talibre ini. Oo. Subsidized by the provincial government. Opo, okay. Gob, sir, o patabi, may na-catch your attention kan mga listeners na sabi mo, sa mga quarry truck baga, so pag dalagang kan truck dyan sa mga agihan hali sa quarry sites, dapat 5 o'clock po, dahil na sinda dyan. Kaning da isturbo tabi sa mga nagkakaturog na mga kababayan ta. Paano po yung magiging operational tabi, Governor? Yes, Sandy. Sa dinaray, Henry, dahil tador. Di ba? Opo. Mag-aambong kita.
na kita, nakasuko kita, mabawi kita, bako yan. Mhm. Ang pigtataram ko, Henry, nasa east yan. Okay. Na ang operation will be 8 to 5 p.m. muna lang, di ba? Mhm, May mhm. purpose yan. Mhm. Di ba, Henry? Apa. So danger, pigi-post ka. Mhm. Mga truck bagaan. Sa mga harong, Oho. nakadisturbo bagaan, like yan sa pawa. Mhm. O nga, bako sa maski sa kamalig, Mhm. kinubatan. Mhm. So ini, pigi-enforce na lang kung ano nakalag sa batas. Mhm. Sana masabutan kang gabos na ining pigi-enforce na dapat, pigi-enforce ini. Opo. I see. 167 pong kwarisat sa Albay. Ano po ini review nindo ipapasara po o ano pang plano tabi di Governor? Well, yan magang 167. Primero, leto mamataram na gabos yan kompleto. Mhm. Kaya sa ngunyan, ang primerong directive ko muna, Opo. sa mga ding permit, dahil na magalat na makwanta pa sinda, Mhm. ma-blacklist pa sinda o makasuhan sinda. Kaya Mhm. dapat bumundo sinda. Number 2, ining 167, kahulunin ni Henry. Mhm. To repasuntan mga papeles ka ni. Mhm. Mhm. Although may permit na sila, pero baka kulang baka umanta nagaduda kita. Yeah, yeah. Pero baka dahil man na-comply tinawan. Mhm. With respect sa yung mga predecessors. Oho. Gusto ko Oho. lang masiguro tayo, yan ang mensahe sa kuya kang Albayanos. Mhm. Natangaya Gob, grabe na ang nagduudakan sa tuyang mayon. Mhm. Kay Tuhan, simbagunta ining mga kaputang kang Albayanos. Takunday, Henry, Opo. maniwala kay Henry, wala nang maniniwala Ayun. ng mga leaders o kaya politiko ang mga Albayanos. Mhm. Pag ako Mhm. nagpabaya pa, Henry, Ayun. remember, ang inagihan ko, Mhm. di ba? Mhm. Sabi ko nga although arayo, pero sabi ko, dahil man akong ayuda, wala ako sa pwesto. Mhm. Diba, dahil akong masyadong tarpaulin, pero ipinahiling kang Albayano. The Mhm. people have made a statement Mhm. that they want check and balance. Kaya, I have to do this, Opo. Henry. Bako na mapaambog kita, but I have to do this because this is what Albayanos wants me to do. Mhm. Yan ang gusto nila. Opo. Governor, sabi mo, ding. Paano po ini in terms of tourism? Ano po ang satuyang packages para digdi? Anahiling ko paano ngayon, Henry, Mhm. kasi kita baga, sige, ako, dahil man ako nagsabi na against ako. Opo. Ako kasi dapat ang investment taso tama. Mhm. Di ba? Mhm. Ang mga fiesta, festival, okay yan. Opo. Pero grand fiesta lang yan. Oo. Ang kay Punta Henry, bako na nag-ansa ako kang bangko ko. Ano Opo. kang ginibo ko sa Legazpi? Mhm. Naroon doon ba, Henry? Tayo ba na magtarayuong kita? Yeah. But we Mhm. broke the 1 million mark Mhm. in 2015 of tourist arrival. Mhm. Di ba? Mhm. We brought in, dinaratakabos sa convention digdi, di ba? Mhm. Mhm. We were rated by the, no less, the Department of Tourism as the top 10 in the country. Mhm. Di ba? Yeah. Cebu, we had 85 national, regional, and even international conventions. Mhm. Ranking us at the top 10. Mhm. 3 years yan. Mhm. So, ang ibig sabihin, Henry, Opo. ang Albay, kay Puan, we have to bring in people. Mhm. Kay Puan, daron, kaning ang investment, ay masayang. Mhm. Pag kita-kita mo sa Nige, Henry, masikas, obserbasyon mo, malala pa ang mga hotel ta. Yeah. Ano magpara-hotel kita? Kaya nga may investment. If you go to Spain, Henry, nagabiyahe ka naman Yeah. sa luwas ba? Mhm. Mhm. Tourism ang racket Yeah. ng mga nasyon. Mm. Even Italy, US, Japan, every year. Mm. Di ba? Mm. Hindi ba nang satuya na gustong arugon? Ang Albay, Opo. because of the icon mayon, ako Mm. naniniwala, ang tourism, saro yan sa mga potential ta. Mhm. I Ang see. power ta problema. Iyon. Oo. Hindi man kitang masyadong investment. Oho. So may posibilidad tabi Gob na makuha to sa ginibo mo sa Legazpi na ngayon maging top tourist convention ng Albay in the future tabi under your administration? Henry, ining experience ako, I will do this Mm. in the totality na, in Albay na. Tatabangan ko mga munisipyo. At yung Legazpi, Opo. Tabako, Ligaw, Mm. Makakay. Hindi may mga nag-invest na ini. Opo. Kamalig. Mm. Magayon nita, tokal na. Mm. Pag pinabakal ta, Albay na. Mm. Opo. Pag pinabakal ta, package na. Yes. Anong gusto mo? We can even coordinate with Sorsogon. Mm. Sa mga spill. Ayun. Opo. Gob, saro patabi ang Peñaran report na turnover na sa probinsya yan under Governor Glenda's administration o dahil pa? Ano yung tabi? Ang Peñaran Park na turnover na po. Pangaram ko, binuksan lang ninda, pero deta param kung tapos ng papeles. Tayan baga, Oho. sa pagkaram ta Henry, para maaraman kan mga Albayanos. Mm. Ako, may pundo ako dyan na Yeah, 50 yeah. o 60 million. Mm. Big realign nito, dahil man ito ginamit ni former Mm. Dr. si Grex. Opo. Ang Oh. ibig sabihin,
Ako man pundo kang probinsya, ginamit ka ni DPWH fund. Ayun. Oo. Hindi ako sasala. Yeah. Basis mga information, 90 million plus ini, 96 o 92. Now, dapat ini i-receive kang end user. Yeah. Ini ang minimum ko pa. Opo. Pero Henry, nabuksan mo naman sana yan. Ako kasi Henry, nagtubod ako na dapat di nagtamag para sabi na ngaya maluya or sala, Opo. inaralit sa mga kahoy. Yan. Oo. Pero ako Henry, if there is a room for improvement, I would like to assure all Albayanos. For the record din eh. Opo. Ma-find ways ako, makakuha ako, masiba ko pundo kang probinsya. Opo. Nagkukuha na ako. Sa mga lako-lako ko na ma-additional fund ako dyan. Siguro may mga upgrading kita dyan. Ayun. Feeling ko Henry, dapat lagang tangke fountain. Oo. Kung makaya kang fundo, magayon dancing fountain kasi naaling ko yun sa Italy. That will Yeah. attract investor. That will attract tourist talaga. Yeah. Kasi yun naman sa ng park, nag-revolve ba yan? I-upgrade ka yan, pag ko man ang bawal. Iya. Sa Opo. bako pareho duman na mga component Mhm. duman sa gintipunan nila. Iya. Opo. Number 2, bala kong sumakahoy baganda rakula na, medyo mahal, pero ikay pa ibalik ta sa iba. Ako nagadibalik in the sense, Oo. ang ibig sabihin, lagad tagal kay mga kahoy. Yan. Para mo ang park, Henry, dapat 24 hours yan. Yes. Sa ngunyan, sa ako yan ang park ta, madyan lang niya hapon. Pag-aga day kay madyan kasi walang shed. Oo. Oo. Nagduman ka sa Alipo lang, di ba? Nagduman ako sa Taiwan, Mm. Korea. Na. Park, maling mo, alas 8 pa sana may tao na. Yeah. May mga kahoy eh. Yun ang gusto because Piñaran the Park is an icon. Aki pa ako, naguburo ko lang kami dyan. Iya. Mga paderes. Kaya yung masasabi, Henry, sa kunyan, Opo. I hope I will report it to the people. Yeah. Sa kunian. Na i-upgrade na yan. Opo. Kaya nagtang para basol na. Kung yung nabutan, problema yan kang kowa. Ayuso na lang. Oo. Ako man yan problema ko, dahil man ako binuto kang Albayano para magkaso o check kapunta yan. Opo. Kung anong magigibo ko para ma-upgrade na yan. Yan ang magayon na tawan taki prioridad. Opo. Gob, nagkaperang point na lang po, paano po ang working relationship nindo with Vice Governor Diday ko? Nagkahuro na po kamo? Actually, dahil pa, no? Kasi siguro busy man siya, nagbakasyon man siya. Now, ako, Henry, man sana ako, veterano ako, team player ako. Oo. Iagad ko lang sa inda, sa mga ako sana sa Vice. Opo. Mas importante dyan ang mga membro kang sanggunian, paglaluwigan. Sana let us work together, no? Opo. Let pagsayangon, na kita binuroto para mag-iriwal, ang Albayano ang pepli dyan. But I would like to assure the public that I will reach out to them. Oo. So magkakaigwata ki inaugural session on July 8. So doon magkakaulay-ulay kami. Ayun. Opo. Matinder ka po, Gubano? Matinder ka po sa inaugural Yes, session kasi nila. magkakaigwa kita kay first message ko para sa mga executive priorities ta. Iyan. Opo. Governor, salamat. Unless mo na may mensahe ka po sa mga Albayano. Yes, Henry. Primero, congratulations, Gararay, ha? Thank you. And salamat sa DCGB, sa indong, siyempre, kabusman, Apa. tinakon indong oportunidad during the campaign. Opo. Although mas barato sa kuya. Joke lang. Anyway, Henry, sa mga Albayano sabi, sa kunyan, sa mga kwenta, sabi ko nga na sa campaign, Henry, Apa. bubuksan ko ang capital para sa Indogabos. I will do my best na gagabos sa mga kasaradayan sa laog sa capital para matawan taki serbisyo. Opo. Dahil pagparapahirapan ang mga tao. Dahil pagparapalo yun ang pagserbik ang mga tao. Lalo na sa mga ospital. Nangapunan ako, Henry. So mga dahil dyan kapable, definitely they have to go. Opo. Kaya sa mga recidivists. Pero sa mga dede po kung magadit, siyempre, mga expertise ba ang pag-nurse. Ako pa niyang karaw-karaw, Henry. Yeah. So again, salamat po. Mabuhay. And see you in the capital. Apa. Salamat. Thank you. Mga tugang Governor Noel Rosal sa nagkapera niya tong hapot. Ngunyan na pagkaaga, mientras tanto, dumandaw kita kay Jomar Bien. Aramon ta po ang sitwasyon dyan mga tugang sa Primer Distrito, Canalbay. Jomar, anong latest dyan? Go ahead. Kami, Jomar. Nawala na. Naputol na si Jomar. Medyo halabig na kayo sa standby niya eh. Naputol na si Jomar? Yan pa? Naputol na. Alas 8:29 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. O, Angel na muna.
Tigil na muna. Si Angel Mustasa po, may report. Kami ni Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang kabareta. Pababa ang numero kan mga nasa sa angatanin kaso kan Security and Exchange Commission o SEC Bicol dahil sa dito sa nada VP Henry ang nagpapaabot sa igdanan na reklamo na nabibiktima ng mga scammers digdi sa Bicol Region. Sigun ini kay SEC Bicol Regional Director Norma Tan Olaya kung sa iyang ipinaliwanag na nakadepende sa gabat asin dakul kan mga nare-resibe nindang reklamo kontra sa sarong scammer o grupo ang magiging aksyon maninda. Kung kaya nangapudan si Olaya na para sa may mga reklamo manungod sa illegal na investment in kaso sindaan na biktima, pwede silang magpaabot sa indang opisina asin magkomplesa na kan mga kaipuhan na dokumentos asin ebidensya. Sinabi ni Olaya na ang mga solicitation investment ang kaipuhan na may lisensya sa indang opisina kung kaya nangapulan ini na day basta-basta magtugod sa mga promisa na may makaskas na income o return sa pagsasabing ang mga naiinganyo o nag-iinganyo na mag-invest sa scam ang nagkaka-income dahil sa mga kwarta man na halin sa indang biktima. Para man masiguro na lehitimo ang mga investment sa lalaugon, pwede ining i-check sa indang opisina para masiguro na ini ang rehistrado. Dangogon Cavite ang kabtang kanpayag ni RD Olaya. Oh. Sa pagsasampa ng kaso, we need the victim's complaints as evidence. So, importante po we have mga 20 or more victims na magsasampa sa amin sa SEC ng kaso such that we can also as witness yung po yung witness when we proceed with the prosecution nitong mga unauthorized or illegal or fraudulent investment solicitation. So, yun po, nakasalalay din actually sa mga complaints na marireceive namin kung makakabuild kami ng case, ng evidence na tatanggapin naman ng ating Department of Justice for purposes of prosecution. So, yan po, VP, ang kabtang kanpayag ni SEC Bicol Regional Director Anong kadaklan Norma tabi, Angel, na Olaya. reklamo? Anong kadaklan na reklamo sa enda sa SEC? Ang nare-receive ni VP, itong investment scam na so naghahagit ni kwarta, nagpapromise na sa laong ngayang sarong semana, dudoblehon niya iyan. Iyo man ang ano. O baka din aram kan mga tao kung saan mareklamo? Posible, VP. Diba? Mga arogan na bagay. Or baka nadidipin silang kung paano magpaabot kay reklamo. Ang sabi duman VP ni Regional Director, so kadaklan da duman, tayo na madaan ko paabot si reklamo ta. Nangyayang baga VP yan na oras, nalawin ko yung ang proseso ka iyan. Ayun. Yun pala. Alright. O sige. Nagdatang informasyon halos sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa lawas. Okay na si Jomar? Okay na yan? 8:31 sa programa ng hapot, mga tugang sa DCGB. Tuloy-tuloy tayo sa mga darakulang bareta, mga tugang sa tuyang programa. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, Jomar, come in. Salamat, PB Henry. Good morning sa mga parantabay na bago sa schedule kan flag raising ceremony dito sa Sudad kan Tabaco, Aldao. Instead na alas 8 ang aga, dinibo ka subago 7 o'clock. In 1 hour. Pero bako arog kan sa ibang lugar ang nadarating so mga dati magtiraray na mga opisyales dahil pa sa mga masalida. Ang pagbabago sana ito sa oras and so mga permanent employees nagarating dito and casuals. Pero so mga job order dahil na nagarating dito kan flag raising ceremony sa iyang pahayag after kan flag raising ceremony, pinasalamatan ni Mayor Salagman, sugabos na mga empleyado na nagsuporta sa sayang administrasyon, kanakalis na bali 9 na taon niyang paninirbiyan. And inganyar niya ang mga empleyado na ipagpadagos sa indang maray na pagtatrabaho asin suportaran ang
masunod na administrasyon. Mhm. So yung mga natabi ni Henry, simpleng flag raising and so pagtaram lang ni Mayor, pagpaaram, duman sa iyang mga empleyado. Taon-taon, masalida na si Governor Ray Braquez, mantang si Mayor Chris Lacman, makikinang congresswoman kan First District and Albay. Iyon. Yan sa nabi Henry, simple yun na lang sa bago. Wala pa so mga incoming elected officials. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Ang hapot. Salamat, Jomar, sa report. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige po, 8:36 na. Ano, Tabi Casey? Commercial kita o report muna tayo? Report muna. Report, may interview? Alright, sige. Joshua, come in, Joshua. Hello, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nagangalasan ba? Punata sa may giyera harayo sa Pilipinas, particular na sa Medyo Oriente. Yeah. Pero kinaagahan sa na mamatay ng epekto dito sa tuya, Iyo. lalo na depende sa ekonomiya, Mhm. produktong petrolyo. Oo. Kaya pa nga ni Nagwawara o galing ang sigal mo, Joshua. Pag ikaw na tabi mo, Jo. Bata ma-interview kita kay Dr. Elmer Lorenzana. yan ang BP. Joshua, medyo na nagluya eh. Siguro okay na. Sandali, medyo nagluya lugod. Nawara. Nagluya ano, Casey? Hello? Nagluya. Hello? Nagluya. Oh, at apunan ta ka lugod, apunan ta ka. May lang ha. Apunan ta ka. Apunan ta ka. Baba mo tabi, Joshua. Apunan ta ka. May lang hat. Tingnan natin. Joshua Bino. Sige, sandali lang. Tabaroon ta daw ini tabi na ano yan? Yan. Okay. Hello, Joshua. Hello, BP. Yeah, mas okay ni. Sige, go ahead. Sabi ko nga nila, basta may giyera, mas kaya rin sa Pilipinas, pero kinaagahan sa mamatay ng epekto, lalong-lalo na sa ekonomiya. Makangalason man kaya. Grabe man. Okay. Kaya, may kinaraman BP sa ekonomiya, epekto kan giyera digdi sa Pilipinas, and magin sa locality ta digdi. Kaibahan ko ang director kan Center for Policy, Studies, and Development. Iyon. Aha. Ayo tabi BP Henry, si Dr. Elmer Lorenzana. Dr. BP Henry. Dr. Elmer. Good morning, sir. Aga po. Good morning, Tabi, sir. Welcome po sa DCGB. Salamaton po sa oras mo sa DCGB. Ano, although kan sarong sa simana taka pa talaga sa pigpapahanap ta susog duman sa samuyang research boda sa samuyang paghapot-hapot ikan saro sa credible person tungkol sa topic na ini. Opo. Dr. Elmar, primero, susugan although ngunyan baga nagkaigwang ceasefire duman sa Israel and Iran. Pero susugan ko lang ito na mga hapot kang publiko na nataman nga dito na para binumba pa sa nangon niya, nagkagawa pa sa ng giyera ngunyan, pagkaaga, automatic po nagkaigwa ki chain reaction sa presyo kan mga produktong petrolyo, and as far as economics is concerned, ano po ang implikasyon ka na magabat sa satuya tabing nasyon tabi, Dr. Elmer? Ang direktang epekto po kayan, so sa tuya pong giyera duman sa Iraq, sa Israel po. Totoo po ito, yun po ang pagtaas ng presyo ng mga barakalo nung napunta po kan inflation. Opo. Okay. Nata po nagkakaiguan inflation. Ang sarong parte po sa ekonomiya, bibigapod po kitang supply side. Okay. Ang supply side po na yan, sa side po yan kan sa tuyong mga producer. Okay. Pag mataas po ang sa indang production cost, both sabihin po, mataas ang sa indang mga presyo na ipapatong sa mga parabakal. Opo. Ang pagtaas baga po ang pagyera baga po kang Iran as in Israel, nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng oil o ng oil price increase. Pag nagtaas ang presyo ng mga crudo, definitely mataas po ang pamasahe, ang production cost. Opo. Kasi dakulang parte po na ginagamit baga po sa sarong parte po na inputs sa production. Yun po ang pagtransportar kan mga ilaw na materialis pasiring naman sa indang produksyon. May direktang epekto po yan sa ekonomiya, may epekto po duman sa mga producer sa production cost. Sarap pa po dyan,
may pigapod nun baga po na dahil maiba surota kang kung may gera baga po nag-iiba ang rota Yes. kang dadalaganan kung Opo. sa'yo nagpigdadara po ang satuyang ang oil. So, mas magiging expensive po so rota kasi kung sa dati ngaya po nakakaagi duman sa original na rota, Aha. kung may gera siya, maiba siya ning rota. Sarap pa ito sa mga kadagdag ning gasto sa produksyon, yung logistic baga po ang apod na Yeah. yan. Yeah. So, iyan po ang pig-apod po na epekto sa side kang pig-apod po yan na supply side sa ekonomiya. May sarap pa man pong epekto pero siguro dahil pa man masyado yun sa pig-apod po sa demand side Opo. ng ekonomiya ta. Ang sarap baga po na dakulaw na may pig-apod baga po kitang mga OFW na nyaon sa Middle East. Yeah. Okay. Kung ini po siguro sa longer, dahil pa ngunyan immediate, kung magkakaigwa po talaga ng malawakan na gera, kung sa may ceasefire man ngunyan, kung ang ini po mga OFW magbaralik sa Pilipinas, mawalaan po ng trabaho duman sa Middle East, yan naman po ang epekto kaan po sa demand side. Ang mga pigpapadarahan ba ganinda po ng kwarta ng ang mga Pilipino, pag naapektuhan sa pambakal ninda, sa ekonomiya apektado ta. Siyempre mabawas sa kapasidad din na magbakal. Magkakaigwa ning pagbaba sa consumption ng mga household na ini. May epekto yan sa tuyo ekonomiya. So iyan po pwede tang ilingon. Opo. Sa side po kang supply, sa side po kang demand. Pero ang mga immediate, ang pinakalutaw na lutaw po na epekto kang gera kang Iran na sin Israel kung igapuntag sa supply side. So pagtaas po kan mga presyo ng gasolina Opo. na may dulot po duman sa produksyon. Biya. Opo. Sir, Dr. Elmer, pero medyo nangangalas lang sa bata mga listeners. Nangyari ngunyan halimbawa kanyari ka sa Banggi, so primerong gera, kandua, the next 24 hours, within 24 hours tabi, naglangkaw tulos ang presyo kang produktong petrolyo. May saro po, dahil po ako ning klarado pa kasi tayo po nang adalan sa statistiko. Opo. May araram kitang pag-aadal kayan. Arin talaga ang nagdulot sa paglangkaw Yan. ng presyo ng araw. Pero ang saro po na pwede tagilingon, may pigapon po kita kaya sa economics na expectation. Okay. So, normal baga po yan sa mga negosyante. Pag nahiling nindang may argaan, may pag-anticipar sindang pag may gera na yan, dawa dahil pa baga, may lag period kaya baga po yan na. Yes. So dapat baga po, totoo man na dahil tulos ang epekto baga kasi pwede may mga stock pa sinda kang sumunyan dahil naman ito na-apektuhan. Yeah, yung ani po, tama. Pwedeng igwa pa kaan, pero dahil may pigapod na expectation, so pag-increase ng oil price, iniinutan na ninda ito. May posibilidad talaga. Expected na. So mga nyaon, dahil pa man ito duman nagdulot ka itong ano yan. Pero dahil may konsepto po na expectation, gusto sabi yun, aram ninda na after a week, 2 weeks or maalang kaw ang presyo kang crudo duman kung baga siguro bako man sila everyday nagkukuha ka ito Yes. materialis pero sarong bulan pero dahil gusto na ang normal baga pong nasa isip ng negosyante magdilensya profit oriented baga po dahil yan mawara sa inda so yan po ang saro sa pwede tagilingan kung nata immediately minto gastulos ng presyo na kung ihilingon baga po, baka dahil pa man itong mga istakang materialis ninda o itong mga crudo ninda, apektado ka itong gera. So, ang naturalesa baga po ng negosyante, profit-oriented sinda. So, ito mahali na konsepto na ito sa inda. Siya po yan kang sarong negosyante. Ayan, opo. Sir, Dr. Elmer, di ba, pag naglangkaw ang produktong petrolyo, araw ngunyan, sige, ang langkaw po, although marulbak na po sa aga, ano po ang kayan, ang direct na implication kaan sa iba-ibang mga produkto lalo na po sa mga pagkaon, di ba? Mga pinagprodusir kan mga manufacturing nahiling mi kaya naglalangkaw sa mga presyo kan mga barakalon, pero dahil na po chances tabi Sir Elmer na bumaba giraray. Ano po nangyayari sa araw ka ng sitwasyon? Actually, pag inadalan po ang economics, may konsepto baga po talaga na
dahil man mababa ang medyo theoretical po ang explanation. Yeah, ko sige kaya. lang po sir, no problem. Oo. Adalan mo po ang mga ekonomiya, wala man pong presyo na pababa. Puro pataasan. Pataas po yan, gabos. Oo. Pero may biga po kaya po kitang controlled na pataas. Ang ano baga po, ang ekonomiya baga po, may target lang na inflation. Kung alangkahon na siya dumaan, iyan may problema. Kaya baga po may pick-up po kitang monetary policy, fiscal policy. Kasi yan po ang nagpo-control na yan. Kung theoretical po kaya po, kung maadalan mo ang presyo, pag tumaas ang ano baga pa, madiman niya po ng alangkaw na sahod ang mga manggagawa. Yan, oo. Madiman kay alangkaw ng presyo ng alangkaw ng sahod. Ito-factoring din po yan kan mga producer duman sa ano nila sa presyo. Kasi pag alangkaw sahod kan manggagawa, maalangkaw sa production cost. Pag naglangkaw sa production cost, ipapatong nila duman sa ano po din sa presyo nila. Kapag bas, dahil man baga po kisweldong nagbababa. Ang sweldo baga po naglalangkaw. Kung naglalangkaw po ang sweldo kan mga manggagawa o maski mga empleyado, definitely po ang presyo malangkaw kasi Naka-factor in. Kung hilingan mo, theoretical, wala man pong presyong pababa. Mataas po ang presyo. Kasi di man po kinaga-aspire ni, ayan baga po, parallel yan. Presyo, buda sahod. Okay. Pag luminangkaw ang presyo, dapat maalangkaw ang sahod. Pag luminangkaw ang sahod, maalangkaw ang presyo. Ayun. So, kumbaga, pag inisip mo gani bagayan in a theoretical sense, baga ngaya, sa sweldo baga ngaya, inalangkawan ng ganitong percentage. Nominal, lumilangkaw ngayon ng 1,000. Ang hiling nila, langkaw ngayon ng 1,000. Nominal yan. Pero in reality, sa paglangkaw kasi ng sweldo, naglangkaw sa presyo, arang mangyari hanggang dati. Kasi so linangkaw kang presyo, palangkaw sa kainsan ng sahod sa 1,000, makakompensate ang duman sa paglangkaw kang presyo. Ang measurement kang kwartata, kung pira ang nababakal ta, halimbawa sa 100 pesos, nakabakal kita ng 2 kilong bagas, yan ang real value sa tuyang kwarta. Pero kung nababakal ta na lang is, sa 2 kilo na lang, gustong sabihin, mas 100 pesos na yan, nagbababa so real value kaya. Kaya yan po na sinasabi na, so, padagos na paglangkaw kang presyo kang barakalon. Talaga po malangkaw yan dahil naglalangkaw man po ang sweldo po kan mga manggagawa. Ang kaikuan na lang po ang ekonomiya, may regulated lang, may control lang, may certain tolerable percentage lang ng paglangkaw. I see. Kanani po balansyado ang gabos sa ng ekonomiya. So, wala na sir na chance na ini. Sa dati baga, magdiyan ka lang sa mga fast food, di ba? Sa mga fast food, example mo lang dyan, mailing mo na ngaya ining chicken na may sarong rice, 89, ngunyan, 115, 128 something. Then ang chance po na bumalik yan sa dati because of that, tabi sir, theory. In theory po, dahil na po siguro, kasi palang gawan mga po ang sweldo kan mga, yan ang paliwanag ko dyan. Kasi kung bababaan mo ang presyo, definitely, kay puwanan, babaan, di man kipababang presyo pababang sweldo ng iyo. Madadagit ang labor force. Kibaba ang sahod, pero itaas ang sahod. Kung itaas ang sahod, to some extent, mataas ang presyo. Pero sir, importanting factor, ang pirming nakaka-trigger dyan, tama, pera kaya na sa salary, ang pirming nakaka-trigger, ini po na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Dakula pang contribution niya. Kasi pag inadalan baga po ang production, negosyante ka, ang production mo baga po, hilaw na materyales. Saro yan, sa human, and then, siyempre, so sa hilaw na materyales, so raw materials baga po, pag dinadara mo baga po yan, nagagamit ka ng sasakyan, transportation cost yan. Pag minamanufacture mo na baga po silaw na materials, gumagamit ka ng kuryente, gumagamit ka ng crudo. So, ang saro dyan na dakulao na component, so manpower, so labor force. So, yan ang sinasabi kang production cost. Yan ang gastos baga po kang sarong negosyante. So ang negosyante baga po, marpatong ng markup. Yun po ito sa iyang presyo. So, pag apektado po iyan
sa laog kang ekonomiya baga po, pag apektado ngayon so crudo, pag tumaas sa crudo, malang ka sa production cost Yeah. pag manufacture, sa pagtransportar kang produkto, kang ilaw na materialis, nagagamit yung product, pag pigdara mo na duman sa kung saan may papabakal, magamit ka ng crudo. So, labor force din, so manpower din, kasabay din sa, sa production cost mo. So, yan po ang pag iniling mo po sa kabuuan, sa supply side po, Opo. kung nata po naglalangkaw ang presyo kang sa tuyang Barakalo. Ayun. Opo. Sir, bilang saro pong ekonomista, may inadalan para dyan, tama ba, is there a point of comparison na ngaya, nababasol ang, kan mga panahon ngaya, arog lang kayo ng presyo, may panahon nga ni Presidente, arog ka ng presyo. Ngayon ngaya, iba na ngaya ang presyo. Ano na ngaya ni, na administrasyon ta? Is there a point of argument like that, tabi na gari? Dapat gari, na may nababasol, tabi na nakatukaw sa administrasyon, tabi, Dr. Elmer? Okay, so pag inistoriyante kasabay ang politika, no? Iyo baga sir. Kita baga ay ako sir. Kuan ako ang nagimatang kong presidente si Marcos Gurang, Marcos Senior. Inabot ko kada may piso pang pamasahe. Di ba? Sige po sir, go ahead. Siyempre, ano yan, saro talagang sukatan po sa laog kang ekonomiya ta po ang presyo. Kasi ang saro po kan tiga puntang employment. So even sa quality of life. Magayon man po, pwede man po ikumparar ta ang mga iba-ibang administrasyon sa presyo pang Barakalon. So ano na kumbaga pong 20 pesos na bagas. Ayan, mga yan. Pero pag inadalan ta po yan, data lang po pag-ilingon ang nominal value ng pagtaas kang presyo. Kasi pag ininterpreta po yan na nominal value, gusto sabihin po ang nominal value. So halimbawa, baga ngayon po, siyempre, ngayon sa bagas ngayon, from 50 pesos ngayon, nag 60 pesos, so nagtaas baga po. Ilingon naman po sa sweldo, kasi proportion po yan. Kasi so sweldo po, kung kaitong panahon baga po na ang presyo ngayon piso, ang sweldo ka ito pwedeng 10 pesos ngayon. Or may sanggatos pesos ngayon ang kada aldaw. Tapos ang ano nga, di ko lang aram. So, ababa ka ito ang sweldo kaitong mga panahon. Proportion po yan. So, pag naglangkaw baga po ngayon ngunya, langkaw na ang presyo kang bagas, dapat so sweldo man kang tao, naglalangkaw man sa ano yan. So, yan so kasi mag-explain ko na kung makumpara kita kan mga administrasyon, bako lang naman sa presyo. Kung hindi, sa iba pang mga factor na pwedeng ilingon ta sa sahod. Ano ang sahod mo niyan? Sahod ka ito. Tanganing mailing ta sa kabuuan na ang langkaw mo niyan ngayon kang presyo, di talaga enough kasi ang sahod kan mga tao, arog lang ka ini. Iyan ba kang pagsasabi ta na so food basket na pira lang ang kakayahan sa arog ka ining sweldo, pira ang may presyo na araw kayo ni, pero ang kakayahan ng bakalon kang saro na pigapuntang disente. So bako lang baga po sa mga kaon sa tulong aldaw na business kung baga po may quality sa iyang buhay. So iyan po ang kumakumpara kita kan mga presyo. Kaipuanan ta po sa gabos na aspeto po ilingon sa laog kang administrasyon. Pero totoo po yan sir na ang pampolitika po may epekto po iyan sa presyo. Kasi baga po, ang saro po bagang gobyerno baga po, nag-i-implement baga po, sindaang nasa policy, na kung ano ang sa indang polisiya, may direktang epekto yan. Na ang mga administrasyon po, sisay man na naging presidente, ang issue po, duman sa presyo po kang Barakalon, tayan po ang may direktang epekto sa mga tao. Kung baga, maski sa inka man baga po kung mga kandidato ka mga po, pag binit-bit mo ang presyo sa imong plataforma, may takulaon baga po yan na bearing duman sa mga constituents na butuhan ka. Pero balikan ko pa nga po mo, pwede mo pong ikumpara, pero bako lang po duman sa presyo, i-factorin mo po sa iba pong mga factor sa ekonomiya. Nganing mailing mo po sa kabuuan kung alin sa administrasyon ang nag-perform na maray. Alright. Magayon iyan sir na hilingon ano ta. Kung arog ka ng kwan, ang mga dapat i-consider, siyempre magiging unfair man. Kung di ka mag-adal, di ka magbabasa, di ka mag-research sa bigyan sa rahutan ta ng mga nakapwesto, di ba sir, Dr. Elmer?
Dapat may raron kang pag-aadal po, may aadalan mo po sa mga datos na ikaw ka, kumbaga, available man baga po ang mga datos, Yes, hilingon mo yes. na, may pigapod ba po kita sa ekonomiya ng mga indicators? Yeah. Okay. Yun ang mga indikasyon na yan. Pwede, bako lang sa sarong indicator mailing ka, hilingon mo sa iba-ibang mga indicators. Apa. Tapos, kung kada administrasyon, hilingon mo kung sisay ang mas maray na nag-perform sa inda. Apa, okay. Dr. Elmer, salamato na maray, sir. Gusto ko kutang magparahapot pa sa imo. Tama kayo nung tabi ikang pagdangugon habang nag-explain ka iyan. Siguro po, sir, sa mga maabot na alaw, kung may mga panibagong issues tabi, makikipag-ugnayan po, giraday kami sa imo. Ayun po, wala pong problema. Salamaton po, sir. tabi, sir. May Salamat din po. may mga friend kaya sa kuya na nag-text na ikadaw ang saro sa ano ini. Gamitin ko pa itong friend mo po, sir. Kaya daw nga ako, di ako nasala sa rekomendasyon kan mga friend ko. Nasaro ka talaga sa qualified na magpaliwanag tungkol sa bagay na ito. Okay. Thank you po, Dr. Elmer Lorenzana. Mabuhay po. Apo. Apo, thank you so much. Alright. Joshua? Alright, BP, si Dr. Elmer. Malawag na ito man sa hotel. Tama opening remarks sa sarong programa. Ay, sorry. Sorry. Okay lang. Okay. After niya itong story Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mga tugang 4 minutos bago mag-abot ang alas 9. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply ng loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakaharaling sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hulyo 18, 2025. Inulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO brand.